Biar ngoni lia panas-panas bagini. Iya. Aduh, kage-kage so sudah so galap, so baanging, ujang. BMKG bilang apa, es krim. Ah, iyo, es krim. Dorang ja bilang bagitu dang. Ekstrim. Oh, ekstrim. Oh, kira es krim. Torang pe topik hari ini tentang kiprah Fakultas Ekonomi Pendidikan dan Psikologi Unima. Ilmu pendidikan. Ilmu pendidikan psikologi Unima. Ah, Unima. Di kompetisi nasional. Oh. Kong bagimana itu dang tu psikolog itu, kan? Itu le, no. Tanya pa Utu le, kong Utu le bingo-bingo bagitu, BBY. Kita le masih penasaran deh ini psikolog. Itu kira-kira dorang kalau so lulus karja, dorang bagus cocok karja di mana? Karja di mana? Kang? Dorang sto mungkin, ya, ada sto umpamanya salah satu sto kejadian-kejadian yang belum bisa terungkap, pangge sto pa psikolog. Iya to, atau ada yang bagaimana, eh? Ada yang salah satu masyarakat yang apa, dorang sto yang membantu. Bagitu sto ini psikolog. Berarti kalau belajar, mau cari tahu nih orang pe mental bagaimana. Iya. Gitu, pantas kang ada tu yang ja bilang, "Ngana kalau rupa ngana pe pikiran rupa nyanda, iya, nao-nao, nyanda, nao-nao bagitu, co ngana pi pa psikolog. Psikolog. Nanti diarahkan pa ngana." Iya. Dia mo bilang pa ngana, ngana ini kwa lantaran stres. Stres, iyo. Ngana pe, kiapa ngana selalu tiap pagi, ngana kalau apa, ngana dorang lia-lia ngana pe muka, muka apa, cemberut. No, lantaran tiap pagi ngana pe meitua buka ngana pe dompet, kosong. Kosong. Jadi coba, ya musti pi pa psikolog. Boleh mo dapa tau. Pi pa psikolog le sto itu. Samua pokoknya. Cuma itu no katu. Nah, namanya torang hidop ini kang, lengkali ada yang bagus-bagus, ada yang to. Tergantung fulus. Iyo, tergantung kok itu. Ta ja lia-lia rupa tergantung fulus. Heeh. Samua katu, betul no, Alo da bilang tadi. Apa kadang-kadang torang kan, manusia di mana ada masalah. No, samua. Iyo, sele bayi baru lahir ada masalah. Ada so masalah. Cuma dia ni belum bisa bilang. Dia belum bisa ungkapkan. Jadi memang katu samua, kalau torang mo pikir, psikolog itu berat, no, itu kan dorang bilang ada, so ada fakultas ilmu pendidikan dan psikolog, no. Berarti katu dorang juga diperlukan di masyarakat. Iyo, jadi memang pe lulusan-lulusan itu. Kita pikir tu psikolog itu karja di rumah sakit atau di apa, rumah sakit jiwa begitu. Ada juga sto lo, no. Itu kan untuk dorang bilang untuk mo sharing. Berarti kalau di rupa di polisi-polisi, tentara-tentara, boleh sto dorang, kang? Ada le dorang di situ lo. Jadi bukan cuma di di hakim-hakim, apa te dong bilang di jaksa, kejaksaan, kejaksaan ke apa itu? Iya. Toh? Kan kalau ja sidang kan boleh mo dapa tau, oh, ngana putar baleng. Iya. Bagini juga mungkin sto waktu ngana tes SIM juga, ngana ada psikolog di situ. Oh, iyo, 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 iyo. Musti ada jo dorang ja bilang, iyo, to, tes-tes apa itu. Apa? Memang sekarang mo ujian apapun, mo tes apapun, so musti ada tu tes psikotes. Psikotes. Ah, itu psikotes sama nda itu? Itu sama sto, kang. Sto le. Jang ngoni bilang, "Oh, beda itu." Nanti sebentar ngoni bilang kamari. Iyo. Psikotes itu sto no, kan dia gak ada umpamanya, nda mungkin to ngana semua dorang semua se keluarkan SIM. Iyo. Kong ngana nyanda lulus psikotes. Iyo. Itu no. Yang penting ada iko butul-butul to. Iyo. Daripada sudah gampang. Iya. Iko jo. Ini, napa? Biar cuma bayar jo kamari. Iyo to. Sudah, yang penting gampang kok. Iko-iko bagitu. Iyo, kadang-kadang untuk tu hari to, mo tes, mo apa. So mahal le kita kang sekarang. Nae-nae turung. Nae turung, eh? Sama deng cuaca. Oh, apa kote dong bilang ja inflasi ka apa dong bilang? Nae turung, nae turung sama dengan harga pasar dang sekarang. Iya. To? Flash dance berarti. Oh, flash dance. Iyo, kadang-kadang bilang begini, untuk bilang, "Ih, kiapa beda di oto dengan di kantor?" Iya, nya menetap, kang. Iya, dia bilang, "Oh, kalau di oto begini." Untuk bilang, "Ih, bukankah kalau di oto itu dia perwakilan dari kantor?" Iya, to? Mar beda, no. Beda bagaimana? Beda, aduh, beda jauh sekali. Beda jauh, eh? Nya nda sama, dang. Iya. Atau serupa tapi mirip. Kang. Mungkin bagitu sto. Nentau, nanti no, untuk le satu kali mo beking SIM. Iya to. Ja, kalau ja beking katu bagitu, umpamanya, ya, lia-lia jo no ka sana, jangan terlalu jauh dang depe perbedaan. Kita pe kemanakan saja dang ada iko dia, padahal so tahu bawa, so tahu. Bawa motor. Iyo, so lancar, so jago skali. Mar kasiang serta pe urus SIM, dia katu da iko tu jalan kebenaran. Iyo, iyo. Da iko tes di kantor. Tes. Nya lulus kasiang. Nya lulus. Susah kote tu depe mo tes tu. Apa, belok-belok itu. Nembole turung kaki kok ngana. Musti so ja kase susah-susah bagitu. Nintau li, padahal kalau itu jalang-jalang sini kan so tere-tere. Musti, oh, ada tikungan lapang, oh, ada ngana musti parkir bagini, mundur bagini. Betul juga lo ngana, jalang kok nyanda, so nyanda ada. Iyo. Sedang jalang tu tol pe tere-tere. Nah, atau mungkin ini juga masuk di salah satu psikotes, toh? Itu psikolog. Psikolog ini dong mo tes ngana pe mental di sini. Sampe di mana ngana memang betul-betul mo jadi seorang pengendara, toh? Pengendara. Mampu nda ngana mo lewat ini dia? Iyo. Jadi kalau ngana nyanda lolos psikotes, jangan harap ngana nyanda, oh, itu no. Ngana ada nao-nao sadiki, iyo tuh. Jadi ngana mo se apa? Iyo. Mar, betul juga, no, kadang-kadang juga torang jatuh di sini, jatuh di sana. Nah, iyo itu no. So, itu katu torang nanti sabantar batanya ka sana. Supaya lebe jelas. Lebe jelas. Apa so sebenarnya itu ilmu psikolog itu? Psikolog itu yang depe manfaat apa sebenarnya? Iyo. Kong kalau lulus dari situ, depe penempatan di mana-mana. Iyo, sama dia Alo bilang tuh tadi. Nih, ada mo kerja di mana? Mo jadi sebagai apa? Sama deng tu kacil di rumah, aduh, Kak, mo kase maso di mana pa ngana ini cocok? Di kehakiman, di kejaksaan, atau di mana? Coba kalau rupa. So coba-coba, mar memang katu, tu mo tes-tes skarang, bukang cuma sadiki kote tu ja ba iko tes skarang. Banyak skali loh. Banyak. Ih, tiap tahun buang li. Ta kira tiap tahun itu so lebe berkurang, so lebe banya. Lebe banya. Kong ada tu umpamanya ngana sarjana ekonomi. Bukang semua sarjana ekonomi baterima. No, jadi depe, oh, ini lulusan ini, ini, S.Pd., sekolah pendidikan dang, sarjana pendidikan ngana. Siapa? Pendidikan ini, pendidikan ini. Kadang-kadang lulusan ini nyanda ada maso di kategori situ. Nah, itu berarti itu ada toh? Bagimana sto kali? Kok ngana nyanda, ngana pe jurusan nya sesuai deng itu, ngana boleh lulus? Iyo, kiapa ngana? Atau so talalu pande sto ngana ini? Umpamanya dang S.Pd. sto, ngana pendidikan, guru dang bagitu. Mar, guru ini mar cuma ini, bidang ini, bidang ini, bidang ini yang bisa. Ngana serta lia kamari, oh, kiapa nyanda lulus? Oh, tapi bidang kok nyanda ada di situ. Masa kamari, iyo to, so lulus rere ken, mar ya so bagitu. Torang le nintau, lantaran torang le kan dari tahun bahala da lahir. Iyo, itu no. Apalagi kan sekarang so samua so serba dipermudah. Dipermudah. Ya, so itu sekarang samua yang menentukan jare. Iya. To? Jare. Jare yang menentukan. Ngana salah tindih saja, Oh, iyo. Alamat langsung tapinda jao ngana. Iyo, betul ngana lo. Jadi ngana sekarang kote dong ja bilang sistem online. Sistem online sekarang. Sedangkan ngana di dalam kamar, ngana mo suka makang apa, dong antar sampe dalam kamar. Heeh. Sekarang dong bilang, "Oh, mo tes ini." Cuma melalui online. So, nda perlu ngana mo mendaftar ini, online saja. Ngana mo cari tau Utu, Alo pe alamat di mana, langsung boleh dapa tau. Langsung. Nya perlu le mo pi cari sana, cari sini. Ada Alo da pigi di mana, dengan siapa, kong da beking apa. Ada beking apa. Mar, pokoknya itu torang pe topik ini pagi, kang. Tentang kiprah Fakultas Ilmu Pendidikan dan Psikologi Unima di kompetisi nasional. Iya, nanti torang mo bale ulang. Iya, to. Apalagi Unima kita dengar, dorang kote bukang baru ni kali mo iko-iko ni ajang-ajang kompetisi nasional. So pernah berprestasi le kote. Kita ada dengar tu berita tadi pagi bagitu kote. Bukan main kang ini Unima kang. So itu katu musti dorang bilang, musti ja kase, apa dorang bilang? Support. Iyo, kase support. Apalagi torang dang yang punya anak-anak yang bakuliah di situ, ada yang mungkin akan mendaftar di situ. Sekarang kan dia musim zaman daftar. No, apalagi anak-anak sekarang tuh so musti betul-betul, apa, kase tunjung pa orang tua bahwa ngoni memang betul-betul da pi kuliah. Iyo. Jang ada tau-tau da pi kuliah, nintau kote to, ada bakuliah. Sama deng torang jo dulu, no, minta, "Ma, minta dang doi diktat." Nintau kote cuma da fotokopi diktat tamang punya.